Tervist! Selles videos ma näitan, kuidas oma arvutisse operatsioonisüsteeme paigaldada. Operatsioonisüsteem on süsteem, mis juhib seadme tööd ja käivitab programme. Tuntumad on näiteks Windows arvutitele ja Android nutiseadmetele. Ma nüüd paigaldan juba olemasoleva Windows 10 süsteemi kõrvale Windows 11 ja Linuxi Ubuntu. Selleks läheb vaja arvutit ja välist ketast soovitatavalt mälupulka. Olen operatsioonisüsteemi paigaldamist paar korda läbi teinud, aga see on nüüd ikkagi suuremas mahus, nii et ma saan siin õpetada, aga samas ise ka katsetan ja õpin. Kui teil ei ole veel paigaldajat kettal, tuleb see internetist alla laadida. Seda võib lihtsalt läbi otsingumootori leida, aga ma tungivalt soovitan kasutada vaid süsteemi looja ametlikku veebilehte. Windows on vabalt saadaval microsoft.com lehel. Annakse paar võimalust paigaldamiseks, ma laen alla puhta .iso faili. Valige keel ja siis saate alla laadida. Sama asi Ubuntuga, otsin üles selle veebisaidi ja lähen allalaadimise lehele. Valin Ubuntu 22.04. Iga 2 aasta tagant lastakse välja versioon Ubuntust, mida toetatakse kauem. 22.04 on praegu viimane selline. Üks võimalus on oma paigaldajaga luua virtuaalne masin, millega saab operatsioonisüsteemi sees teisi opsüsteeme kasutada. Niimoodi ei pea olemasolevaid süsteeme muutma. Kiirelt näitan selle ära, aga siis panen ikka eraldi oma arvutisse. Laen oma ISO faili ja panen seadmele nime. Saab muuta riistvara sätteid nagu mälu, protsessorid ja graafika. Nüüd läheb vaja mälupulka. Ühendage see oma arvutiga. Sobib ka DVD-plaat, kui keegi seda kasutab. Paigaldaja pulgale panemine nii, et seda saaks käivitada, tihti ei ole nii lihtne, et lihtsalt kopeeri ISO sinna ja korras. Selle jaoks on programmid nagu Rufus ja Balena Etcher, huvitavad nimed mõlemad. Mina olen Rufus kasutanud. Valige ketas, millele kopeerida ja otsige oma faili ülesse. Siin on mõned segased valikud, aga need pole nii olulised. Rufus laseb Windows 11 puhul piirangutest ja nõudmistest mööda saada, aga ma hetkel neid ei vali. Pange tähele, et paigaldamisfaili mälupulgale panemine eemaldab kõik andmed, mis pulgale varem olid. Enne uue süsteemi paigaldamist on ka soovitatav oma olulistest failidest varukoopia teha, kas siis teisele kettale panna või pilve üles laadida. Failide kopeerimine võtab nüüd veidi aega. Kui te just ei plaani olemasolevat asendada, tuleb nüüd uute opsüsteemide jaoks ruumi teha. Windowsis on sisse ehitatud kettahaldur. Kõvaketas on jagatud osadeks ehk partitsioonideks. Mõned väiksemad on süsteemi failide jaoks ja neid ma ei soovita häirida. Erinevatele partitsioonidele saab erinevaid opsüsteeme panna. See on mul ka esimene kord seda programmi kasutada. Ma vähendan oma praeguse süsteemi mahtu, et saaks uusi luua. Valige kahanda drive. Maksimaalselt saab loovutada nii palju mahtu, kui ta praegu Windowsis järgi on. Loovutan ligi 200 gigabaiti. Nüüd on mul hulk määramata ruumi. Soovin seda jagada 2, üks Windows 11 ja teine Ubuntu jaoks. Drive'ide ajas mind natuke segadusse, aga tegelikult pole see oluline, niigi vormitakse see paigaldusel ära. Loon NTFS failisüsteemi, siis seda Windows kasutab. Nüüd on mul 3 partitsiooni operatsioonisüsteemide jaoks.
viimane võib praegu määramata jääda. Taaskäivitage oma arvuti. Nüüd on vaja käivitusseadmesse saada. Seda tuleb teha enne, kui peamine operatsioonisüsteem käivitub. Tavaliselt saab sinna F12 klahviga, aga see võib teie arvutis erineda. Enne kui ma Windowsi paigaldama hakkan, näitan kiirelt ühe asja. Windows 11 tahab turvalist käivitust ja usaldusväärse platvormi moodulit. Kui teie seadmest on, saab neid sisse lülitada arvuti BIOSest ehk baasvahetussüsteemist. Okei. Käivitage BIOS ilmunud loendist. Vaatepilt võib erineda, aga proovige eelnevalt mainitud turvameetmed üles leida. Samas ma olen kuulnud, et Linux ei pruugi toetada turvalist käivitust. Ma hetkel ei lülita siis sisse. Jälle taaskäivitage arvuti ja minge käivitussätetesse F12. Seekord valige ketta pealt, millel teil installatsioon on. Pärast eelnevat sigadust tegelik paigaldamine ei ole nii keeruline. Kõigepealt saab valida keele. Windowsi aktiveerimiseks on vaja tootevõtit. Kui teil see on, saab selle siia sisestada. Valige siin versioon ja kohandatud install. Nüüd tuleb valida partitsioone, millele paigaldada. Võib valida selle, kus juba on opsüsteem olemas. Siis jäävad failid alles, aga praegune opsüsteem asendatakse uuega. Mul on aga 2 vaba partitsiooni ning ma võtan nendest esimese. Vabu drive on soovitatav alguses vormida. Nüüd algab esmane installimine, see võtab veidi aega. Kogu paigaldamise jooksul paar korda taaskäivitatakse. See on täitsa normaalne. Windows 11 on minu arust päris ilus käivitushelin. Teine pool paigaldamisest on isiku pärastamise jaoks. Siin tuleb internetiga ühendada. Nüüd on üks vastuoluline hetk, kus palutakse Microsofti kontole sisse logida. Login siin sisse, aga mõistan, kui te olete sellele vastu. Eelmises Windowsi videos küsiti, kuidas ilma kontota sisse saada. Pakkusin välja, et saab Rufuse valikuid kasutada või proovida sisse logida üle kasutatud aadressiga, nagu no@thanks.com. Paldies küsimuse eest. Siin tuleb oma seadmele parool panna. Ilma Microsofti kontota on parooliga rohkem tegemist. Edasi on paar valikut selle kohta, kui palju andmeid Microsoftile saata. Absoluutselt kõigest ei saa keelduda. Viimaks saab arvuti telefoniga ühendada, kuigi ma seda ei kasuta, ning faile pilves hoida. Kui olete sellisel ekraanile jõudnud, ei pea rohkem sättima ning tuleb vaid hetk oodata, et paigaldus lõppeks. Ja ongi Windows 11 olemas. Kohe isikupäraseks seda veidi. Valin tumeda režiimi, värvidega jäin mõtlema, kas sinakas või erklilla. Tegumi riba ikka vasakule. Ma vaatan, et läbipaistvusefektid ei tööta. Võib-olla tuleb graafikaseadmeid veel sättida. Proovi nüüd arvuti taas käivitada. Vaatan, kas on mõlemad versioonid saadaval. Jah, automaatselt lastakse valida 2 paigaldatud väljilaske vahel. Pärast proovisin uuendada ning jah, graafika uuendused olid ka sealsamas saadaval. Soovitan siis pärast iga opsüsteemi paigaldamist lasta see ära uuendada. Kuna Windows on tuttav, ei kuluta ma sellele palju aega.
aga äkki on teil kõrini Microsofti monopolist. Hakka nüüd Linuxi installima, täpsemalt Ubuntu 22.04. Kasutan ka seekord Rufust, et ketta fail mälupulgale panna. Seda saab 2 formaadis teha, aga ma jätkan tuttava ISOga. Jälle vajutan käivituse ajal F12 ja laen mälupulga pealt. Linux on muide operatsioonisüsteem, millel on rõhk vabadusel. See on täiesti tasuta ning selle kood on avalik, mille tulemusel on Linuxist hästi palju variatsioone. Ubuntu on üks populaarsemaid ja lihtsamaid. Sedel põhinevad näiteks Linux Mint ja Pop OS, mida samuti soovitatakse algajatele. Linux on hea oma vaba loomu poolest, seda kasutades pole mingit makse ega piiranguid, tee mis tahad. Samas pole tarkvara toetus sellel nii hea, nii et tuttavad programmid ja mängud ei pruugi toimida. Ikka eesti keelt. Linuxiga on see hea asi, et enne paigaldamist võib süsteemi otse pulgalt proovida, ilma kõvakettale mingisuguseidki muutuseid tegemata. Jaa, võrku tuleks ka sisse laguda. Kui olete demos lõpetanud, saab hakata seda päriselt paigaldama. Saadaval on erinevaid klahvipaigutusi, mida saab läbi proovida. Siin saab valida, mis tarkvara juurde panna. Seadmed ja meediakoodeksid kõlavad hästi. Nüüd tuleb jälle valida, kuhu paigaldada ja mida asendada. Kindlasti tuuakse kohe esimesena välja võimalus panna Ubuntu vabale alale, Windowsi kõrvale. Võib ka kogu ketta vormindada, eemaldades absoluutselt kõik andmed kõigidest süsteemidest või muuta ja valida spetsiifilisi partitsioone. Esimene tundub hetkel muidugi ikka kõige parem. Nüüd tuleb sisestada kasutaja andmed, kellaaeg, nimi, parool. Siis tuleb jälle oodata sel ajal, kui Ubuntu arvutisse paigaldatakse. See sai ka nüüd edukalt lõpule viidud. See paigaldaja tahab ainult ühe korra taaskäivitust, täitsa lõpus. Palutakse paigaldamisketta eemaldada, olgu nii. Päris väike tekst. Igatahes saab siin valida Ubuntu ja Windowsi käivitamise vahel. Lähme vaatame meie uut süsteemi. Pakutakse ühendada Google'i ja Microsofti kontodega. See on täielikult vabatahtlik ja see pole andmete kogumiseks, vaid näiteks lihtsamaks pilve salvestamiseks. Mul läheb selleks telefoni vaja, mis praegu filmib, nii et ma teen seda hiljem. Ubuntu küsib luba arvuti info saatmiseks parema arendamise jaoks. Sellest saab aga täielikult keelduda, kuigi seda on niigi vähe. Windowsiga ei anna üldse võrrelda. Hea, pakutakse uuenduste allalaadimist. Teeme selle siis kohe ära. Avan sätete programmi, et välimust natuke muuta. Panen jälle tumeda režiimi peale ning seekord küll sinise värvi.
doki saab eri servadesse paigutada, sulle Windows 11. Siin on väike valik taustu kohe olemas, mulle meeldib see laineline. Ma väga palju ei hakka andma nippe, kuidas Ubuntut kasutada, aga seda ma ütlen, et internetis juhised on kiidnud terminali käsklustele, mis võib algajatele tunduda keeruline. Aga Ubuntul ja mitmetel teistel Linuxi variantidel on olemas nii-öelda pood, kus saab mitmeid programme kergelt alla laadida. Ei pea minema interneti otsima. Üks erinevus Windowsi suhtes on see, et programmide muutmisel nagu allalaadimisel ja uuendamisel on vaja oma parooli sisestada. Kui nüüd taaskäivitada, on Windowsi versioonid sama hästi koheselt kättesaadavad. Ubuntu käivitajast saan valida Windowsi käivitaja, mis omakorda jaguneb Windows 10 ja 11. Nii et kõik pole täpselt ühes kohas, aga ikkagi lihtsasti valitavad. Mängimine Linuxil pole üldse sel tasemel, mis Windowsil. Paljud mängud lihtsalt ei ole Linuxile levitatud. Aga siiski mõned on koheselt saadaval. Not bad. I forgot how good you are at. Lisaks on olemas programme, mis aitavad Windowsi omi Linuxis käivitada. Populaarsem on Wine ehk Vein, aga ka Steamil on oma ühilduvas kiht, mida saab mängude jaoks sisse lülitada. Ma valin kõige hiljutisema väljalaske. Siinkohas ma lõpetaks selle video, võib-olla teen hiljem veel midagi Ubuntu kohta, võite ka kommentaarides küsida midagi. Ma pole veel päris arvuti ekspert, aga proovin aidata. Seni aga kohtumiseni. Soovitan siis pärast iga opsüsteemi paigutamist lasta see ära uuendada.